zuov jienv mbuo. Giduc haih zanc yietc zuov jienv mbuo, maaih haaix dauh hnamv oix zuonx, dorn mingh lungh zuonx daaih zaangc Ziouv. Bun daaih baac nzuonx zinh Njoux Ziouv Yesu, bungx nzengc mbuo hnyouv bun Ziouv, lingh wuonh caux jienv orqv sin. Se hnangv jiex nyei dorh ninh nyei dorn, Tin-Hungh yaac nziex liuz yie, hnoi muonz-muonz hnangv zuonx lorz Ziouv. Nzuonx daaih gorngv wuov, maaih hungh yiem hmuangv nyei dorngx, hnamv meih maaih oix goiv hnyouv, njien-youh daaux nzuonx benx zuiz. Ziouv nyei zuqc zuov jienv mbuo, duqv hnangv gaengh goiv dongh yiem meih hnyouv gu'nyuoz. Tov mbuo Ziouv zipv Ziouv yiem meih nyei hnyouv, Ziouv duqv hnyouv Ziouv jienv, meih hnyouv nzengc maiv njien-youh. Maiv dungx la'guaih mingh nyaanh dorngx jauv, Tin-Hungh ninh oix yietc jauv, youh nzauh mangc maaih maaih daaih puangv. Nzuonx daaih maah, maaih hnoi duqv siangv ziangh maengc, youh Ziouv benx ziangx bun jienv, nyungc-nyungc zueiz ziangh bun mbuo. Liuz mbuo maiv dungx la'guaih mingh yangh dorngc jauv oc. Tin-Hungh ninh oix yienc jauv mbuo, maiv bun mbuo buangh zuqc haaix nyungc waaic sic. Ziouv Yesu zuov jienv mbuo, duqv hnangv gaengh nqoi dongh yiem meih hnyouv gu'nyuoz. Tov mbuo Ziouv Ih hnoi mbuo mangc nyei houx-dauh oc, mbuo nyei houx-dauh naaiv mbuo gorngv mbuo nyei series naaiv maiv gaax waac gorngv, We've been looking in a series called Journey to Bethlehem oc. Mbuo mienh waac gorngv mingh Mbetc^le^hem Mungv oc. Mbuo nyei houx-dauh se ih hnoi gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, the Son of God. Ih hnoi mbuo nyei houx-dauh se Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo mangc Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc lorz 12 yiemc. We will look at the book of First John chapter 5 verse 1 to 2, or first chapter 5 verse 11 to 12. Mbuo mangc Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc lorz 12 yiemc mbuox mbuo, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih siang-maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih siang-maengc oc. Advent promised new life in Jesus oc. Why oc? Mbuo buangh ih zanc naaiv mbuo bieqc Christmas daaih, mbuo nyei hnyouv zuqc nyungc mbuo zanc maaih jienv jorm hnyouv, mbuo nyei hnyouv haiz maaih jorm hnyouv nyei haiz zuov duqv taux Christmas, zuov duqv taux mbuo Yesu cuotv seix nyei hnoi. Zuqc hnyouv bun mbuo haih zuov duqv haiz mbuo a'hneiv gorngv bun mbuo nyei hnyouv naaic maaih njien-youh hnyouv gorngv oc. Mbuo yaac maaih haaix diuc jauv, maaih haaix nyungc jauv zoux bun mbuo laengz hnyouv Tin-Hungh bun hnyouv mbuo, bun mbuo ndongc naaiv nyei hnyouv maaih baengh orn, ndongc naaiv hnyouv maaih njien-youh, zuov duqv taux naaiv Christmas naaiv. The coming of Jesus gave us a living picture of our God, who our God is. Okay. Tin-Hungh Ziouv Yesu, ninh bun Ziouv Yesu mbuo, ninh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, ninh bun mbuo duqv buatc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei hmien fangx naaic hnangv nor. Bun mbuo duqv buatc Ziouv Yesu naaic hnangv nor. Ninh se haaix nyungc mienh oc? Ninh se haaix nyungc hungh? Ninh se hnangv nor, ninh fiem-fingx hnangv nor. Ninh ndongc haaix nyei hnamv mbuo oc? Ninh bun Ziouv Yesu mbuo, bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv hiuv gorngv, mbuo duqv buatc Ziouv Yesu se haaix dauh mi'aqv. God came to earth wrapped in a human body. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, nduqc dauh Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen yiem mbuo nyei maengc naaiv dauh Tin-Hungh naaiv. Ninh njiec baamh gen daaih, ninh dorh mbuo baamh mienh nyei sin beu jienv ninh. Ninh dorh mbuo baamh mienh nyei ndopv beu jienv ninh. Ninh dorh mbuo baamh mienh nyei mbungv beu jienv ninh. Ninh njiec naaiv baamh gen daaih hnangv mbuo nor. Mbuo maaih mbuo nyei sin beu mbuo, maaih mbuo ndopv beu mbuo, maaih mbuo mbungv beu mbuo, beu jienv mbuo lingh wuonh. Mbuo Zaangc Diex njiec daaih yaac hnangv nor, bun mbuo duqv buatc oc, ninh hnamv taux mbuo. The God of heaven came to live among us, that we might know him. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih ziangh maengc dauh nyei Tin-Hungh, henv njiec dauh Tin-Hungh, hnamv haic mbuo dauh Tin-Hungh, dongh yiem tin-dorngh dauh Tin-Hungh oc. Ninh daaih njiec naaiv caux mbuo yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih duqv hiuv ninh gauh camv jiex, bun mbuo haih duqv zipv ninh en ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. He came to teach us, and he came to die for us, that we might be forgiven. Ninh daaih njaaux mbuo, yaac ninh daaih dorh mbuo nyei maengc. Ninh daaih njaaux mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc hnangv nor yiem, horpc zuqc hnangv nor fu-sux ninh, horpc zuqc hnangv nor taaih ninh, horpc zuqc hnangv nor hnamv ninh. Se gorngv ninh kungx daaih daaih njaaux mbuo oc, bun mbuo duqv hiuv nor hnamv ninh mv baac ninh daaih, ninh daic, ninh daic weic mbuo. Ninh daaih, ninh daic, ninh hnamv mbuo weic ninh hnamv mbuo. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv guangc mbuo nyei zuiz, haih duqv guangc bun mbuo. Mbuo zoux dorngc nyei oc. He rose from the dead, so we too will be raised. Ninh daaih, ninh hingh jiex daic qaqv. Ninh hingh jiex daic qaqv mv zuqc daic, bun mbuo yaac fih hnangv nyei, bun mbuo yaac haih hingh jiex daic qaqv, bun mbuo maiv daic. Ih zanc nor hoc, he ascended to the Father, is sitting right in the right hand of God and interceding for us. Ih zanc ninh duqv yiem jienv faaux tin-dorngh mingh, duqv nzuonx tin-dorngh guangc nyei, zueiz jienv ninh Zaangc Diex yangh maengx bung, caux ninh Zaangc Diex jiu tong, weic mbuo hnamv. He promised that he will return so that eternal hope would burn in our heart. Ninh nzuonx tin-dorngh mingh, ninh faaux tin-dorngh mingh, ninh zanc ninh zueiz jienv ninh Zaangc Diex yangh maengx bung. Ninh yaac laengz jienv waac, ninh bun mbuo duqv hiuv siang-ngaengc waac. Ninh aengx da'nqaang nzuonx nzunc, aengx da'nqaang daaih dorh mbuo mingh nzuonx taux ninh yiem yietc liuz nyei baengh orn nyei dorngx, yietc liuz njien-youh nyei dorngx, tin-dorngh. Zoux bun mbuo hnangv nor maaih mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo hnyouv, jorm jienv mbuo hnyouv, zieqc jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo duqv gorngv, Ov, mbuo se maaih lamh kaux nyei, Mbuo se mv zuqc daic, mbuo se hingh jiex daic qaqv mi'aqv. Mbuo se maaih norm dorngx longx haic nyei dorngx yiem tin-dorngh. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu zueiz jienv wuov tov mbuo, la'haaix nor ninh dorh mbuo nzuonx caux yiem dorngx, bun mbuo maaih lamh hnamv oc, maaih lamh kaux. He opened the door of heaven for us. Imagine what our life would be if God had never come to earth. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh koi nqoi tin-dorngh gaengh mi'aqv. Koi nqoi tin-dorngh gaengh mi'aqv, tin-dorngh gaengh mv guon aqv. Koi nqoi mi'aqv, koi nqoi jangv nyei bun mienh. La'faan haaix dauh mienh oix mingh caux ninh yiem, zipv ninh zoux ninh Ziouv, ninh koi jienv gaengh bun mienh. Haaix dauh mienh oc, maaih hnyouv oc, maaih zuiz daaih nduov ninh mbuo, ninh mbuo guangc duqv zuqc, guangc duqv nduov ninh mbuo nyei zuiz, ninh norm gaengh koi jienv jangv nyei bun ninh mbuo mingh. Ninh mbuo mv dungx bun zuiz longx ninh mbuo. Mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv njien-youh. Mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, Tin-Hungh nyei njiec naaiv baamh gen, ninh mv zeiz daaih div mbuo zuiz, ninh daaih guangc mbuo nyei zuiz. Ninh mv zeiz njiec naaiv daaih guon tin-dorngh nyei gaengh, ninh njiec naaiv daaih koi tin-dorngh nyei gaengh bun mbuo. Mv gunv mbuo buangh nyei jauv zoux nyei jauv jiex daaih jauv haaix nyungc baac, Tin-Hungh ninh nyei gaengh koi jienv hnangv, ninh maiv gan guon bun mbuo. Maiv gan guon bun mbuo. Da'faanh mbuo nyungc ninh mbuo zuiz bun ninh, da'faanh mbuo guangc mbuo nyei loz-maengc, tiuv mbuo nyei maengc, mbuo gan ninh, ei ninh hnangv, ninh tin-dorngh gaengh yietc liuz koi jienv wuov, ninh mv guon. Gorngv mbuo buatc gorngv mbuo mv haih duqv mingh bieqc taux tin-dorngh gaengh, mbuo mv haih faaux tin-dorngh, mbuo ganh guon tin-dorngh nyei gaengh hnangv, mv haih guon. Mbuo hnangv mangc gaax oc mbuo nyei maengc, mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv Tin-Hungh ninh njiec naaiv, ninh mv duqv njiec naaiv baamh gen oc, mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Zaah mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo nyei baamh gen hnangv haaix nor, mbuo mueiz horngc doic hnangv haaix nor, mbuo nyei muoz ih zanc mbuo sienx nyei nor mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor yiem nor nyanc nor. There would be no Christmas, right, if God never came to earth. Without Jesus, would always be what? Always be snow and cold, right? Put a jacket on, this would be never Christmas. No present, no love in our life. Mbuo hiuv duqv oc, gorngv Tin-Hungh mv njiec naaiv baamh gen, mbuo mv maaih hnyouv, mbuo mv maaih Yesu cuotv seix zipv naaiv, mbuo mv maaih Christmas. Mv maaih Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen, taux ih zanc ziangh hoc, mbuo mv duqv zueiz, mbuo gorngv mienh mv duqv zueiz naaiv, mbuo mv duqv hiuv Tin-Hungh. Mbuo zuqc kouv, mbuo zuqc mienv ndoh jienv mbuo, mbuo zuqc kouv. Mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyei mbuo nyei maengc. Taux juangv naaiv ziangh hoc, zorng juangv ziangh hoc, maaih hnyouv mueiz, maaih hnyouv mueiz. Mbuo taux ziangh hoc, juangv naaiv ziangh hoc, la'hnangv mbuo loz-hnoi ziangh hoc naaiv, ih zanc yuoqv ziangh hoc mi'aqv, bieqc juangv ziangh hoc taux loh, da'maengc daaih hnangv nor, guinh jienv mingh, guinh jienv mingh hnangv nor oc. Mv maaih Christmas, mv maaih hnyouv leiz mbuo nyei maengc, mv maaih hnyouv, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv oc. Mbuo mangc gaax mbuo nor, mbuo loz-hnoi mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo zoux mienv nyei ziangh hoc, mienv naaic maaih haaix nyungc oc? Maiv maaih haaix nyungc bun mbuo, tengx duqv mbuo zoux duqv nyungc. Mbuo mv maaih Christmas, mv maaih Tin-Hungh njiec daaih tengx mbuo hingh jiex nyei, bun mbuo lamh kaux. Mbuo daaih loz-hnoi naaiv daaih kouv jienv mingh hnangv. Mbuo zungv maiv, mbuo zungv ngorc gau la'hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo duqv gox mv baac duqv zanc naaic mbuo duqv gorngv ngorc gau, ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, maiv hnaangx nyanc, maiv mbiauz nyanc naaiv, mbuo zungv zuqc bieqc longc wetv ndorn nyanc ziangh hoc naaiv. Mbuo zungv haiz, yie naaiv yietc liuz buatc gorngv mienh nzaeng mbuo ziouc zuqc nyanc hnangv oc, mbuo fu'jueiv ziangh hoc. Mbuo yietc hnyangx fai mbuo zoux norm wuonh fai zoux haaix nyungc naaic, maaih haaix nyungc naaic, daic norm jai naaic, dauh mienh daaih nzaeng mbuo ziouc zuqc nyanc nyei oc. Mbuo zungv maaih naaiv ziouc zuqc nyanc mangc gaax. Mbuo zoux mbuo sipv mienv ziangh hoc naaiv, ninh mbuo kungx oix zorqv mbuo, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei jomc, ndongc haaix nyei ga'naanh oc, mv baac ninh kungx taux duqv nor mbuo ganh yaac duqv nyanc hnangv. Mv baac mbuo Tin-Hungh mbuo sienx nyei mangc gaax, mbuo se mbuo heuc gorngv, o, mbuo zuqc bun Tin-Hungh, mbuo zuqc zuiz bun hnyouv, bun hnyouv nyei fai? Mv zeiz. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnangv. Tin-Hungh kungx bun mbuo hnangv oc. Mv baac loz-hnoi nyei jauv nor mbuo kungx bun ninh mbuo hnangv. Bun ninh mbuo mv zoux waaic bun mbuo, bun ninh mbuo mv zoux naaic nyauv bun mbuo, zoux bun mbuo, bun ninh mbuo liuz bun ninh mbuo mv dungx daaih zoux bun mbuo nyei maengc oc. Mv benx kouv hnangv, diev kouv hnangv. Mbuo nyei Tin-Hungh ih zanc hnangv nor, mbuo maaih Ziouv Yesu njiec mapv jienv. If there is no Christmas, Tin-Hungh ninh bun longx haic nyei zingh nyeic mbuo. Ninh bun mbuo maaih liuz nyei ziangh maengc, duqv zipv liuz nyei ziangh maengc. Ninh bun tin-dorngh, ninh zeix ziangx tin-dorngh bun mbuo. Maaih mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov, maaih mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem jienv ziangh maengc daan. Naaiv norm tin-dorngh naaiv mbuo nyei, ninh zeix daaih bun mbuo. Naaiv baamh gen ninh zeix daaih bun mbuo, mv zeiz zeix bun norqc, mv zeiz zeix bun mbiauz, mv zeiz daaih bun, zeix bun, ninh zeix daaih bun mbuo. Dieh nyungc yiem naaiv baamh gen naaic ninh zeix yaac bun mbuo nzengc hnangv mbuo nyei. Yaac hnangv tin-dorngh naaic ninh zeix daaih bun mbuo. Mbuo nyei tin-dorngh se mbuo nyei. Hnangv gorngv mbuo mv maaih Christmas, mv maaih Christmas, mbuo mv duqv zipv deix, mbuo mv duqv zipv tin-dorngh. Tin-Hungh mv njiec naaiv, mbuo mv duqv zipv tin-dorngh. Mbuo nyei zuiz zuqc guangc, Mbuo zuqc mienv ndoh jienv mbuo, zuqc mienv niouv jienv mbuo nyei. Mbuo zuqc dongh naanc zuqc kouv jienv nyei. Mv baac Ziouv Yesu nyei njiec naaiv daaih, mbuo duqv zipv naaiv zingh nyeic longx haic nyei Christmas time. Ninh njiec naaiv cuotv seix yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv zipv longx haic naaiv zingh nyeic, bun yiem mbuo Zaangc Diex bun taux mbuo naaiv Ziouv Yesu naaiv, bun mbuo haih duqv zipv oc, duqv zipv longx haic nyei zingh nyeic, yaauc haic zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor se daaih yiem naaiv Christmas ziangh hoc, yiem bieqc December ziangh hoc naaiv, mbuo nyei hnyouv oc, maiv gauh Advent naaiv, mbuo zuov zungv taux Christmas oc. Zuov duqv taux Christmas weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Christmas gengh longx haic, mbuo nyei maengc tiuv nzengc, mbuo gengh kuh yiem nzengc nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun ninh hnamv caux mbuo yiem, mbuo cingx duqv ndongc naaiv longx, ndongc naaiv kuh yiem oc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo.